Ha, baralek den bisuak ko, Mak. Ha. Sampai mode tetangga awak tu lah. Baralek pakai jalan saparo. Maupek urang ka awak. Yo, pai rumah tapi jalan tu yo di sinan nyo baralek. Ndak di ma nyo baralek lai. Yo mode awak ko lah, pakai gedung PJKA kan bisa nyo sewa dah. Eh, biasolah urang, jan uruih lah urang lai. Marda di ma nyo? Yo, nunggu di gedung tu. Iyolah. Marda. Di tadi Marda tibo siko lai? Lah, 5 menitan lah dah. Jadi, siko se lah kami baralek. Ah, Marda, baa kan lai setuju siko se baralek? Kan iyo Marda ko calon bini ang ndak yo? Iyo, Mak. Baa Marda, kan lai nio baralek awak siko? Hah? Baralek? Uda jo Marda yang baralek kini ko. Indak ado urang ka kuliah nah. Jadi alun ado ang tanyo ka Marda ko lai dah yo, alun ado ang ngecek iyo mamak lai dah. Alah, Mak. Inyo memang agak palumpo dah, Mak. Siko lah. Tapi lah Uda kecek patang di rumah Marda, Mak. Ma, ado jak bilo Uda ngecek lah. Iyo, lupo Marda kana bana lalu. Oh, dio nampak malu dah deh. Lu mangicek calon bini nyo gedung lah den sewa, wah.